Marzec 68 roku. Nie wiem po jakiemu, ale we marcu to mi się wszystko tak jakoś do kupy metlo. Kiejszyk za samotnego, za fernioka miał rodłabzi po roztomajtych kafejach, szynkach i tam belekaj. Był ci taki gryfny kafe w Katowicach, kiedy się miszkol zmianował, maluśki zawdy pełny, ale romiał już takie oko u szynkierki, że zawdy dla mnie tam jakiś plac nodła, co bych się mógł zjeść. No, a miał rod taki madziarski likier słypać Hubertus, o czym jak już nie rozpominał. Nie, co bych był fyrsz, myśliwiec, to nie. I oto miał rod i to jeszcze z kuli tego, i że tam we tym miszkolcu była gryfno dziołcha kelnerka. Po jakiemu ja to dzisiaj wspominam? Ano z kuli tego, co wlazł mi do gracy taki tomik sztrofek, kiedy kiejszyk napisał ojciec mojego kamrata ze chemicznego technikum Stanisław Jędrzeje. Łączy bajslowo roztomajte sztrofki ze powiarków. Wszystkie znocie powiarka i że kaj dziobą nie mogę, tam baba pośle, prawda? I tym kamratowy ojciec napisał to był tak. Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. Nieprawda. Pewna dama odparła wyniośle. Nikt dzisiaj nie uwierzy w to głupie gadanie, bo bab już przecież nie ma, tylko same panie. Owszem, ktoś mruknął, ale te paniusie zbyt łatwo ulegają diabelskiej pokusie. Z tej racji wynika prawda oczywista, że diabeł dosyć często z ich usług korzysta. No i bez co tam zoleciał w tym miszkolcu, dostał się do aresztu. Ja do aresztu, bo ci do 14 marca w tym łożkliwym 1968 roku. Jakich to miał we zwyku szluk, których ma o wiele tego Hubertusa po sprawę jak ze tą gryfną działką, smówiłeś się z nią na wieczór i że pójdziemy potańcować do takiej knajpy Monopol Kolebanchowa w Katowicach. Podwil co spichnąłeś się z kamratem, podeptali mi jeszcze takiego szynku na mariacko, a sam się wija, a ja zrobiła. Studenty wyrobiali wela w lejzie w tych Katowicach. Jednych autokami wykludzili do herestu, a tych, którym udało się pitnąć, wyrobiali na ulicach. Już we wszystkich werkach na grubach tynci aktyw robotniczy. Wybrzaskiwał nam takie roztomajte głupoty. Nie będę sam tego powtarzał, bo starsze boczą, a te młodsze, a tych młodszych to psińcą obłazi te roski. Styknie co żykna i że i mnie tam ze kamratem wkludzili do kibitki i wywieźli na komenda. I te roski obejrzycie. I oni był wcięczo student, ja robił już we werku, a zołbizu mnie zawarli, chociaż ino gawcu i festelnie mi się ta haja podobało. No i gorzej, i że nie wiedzieli te ichnie policajty, co ze mną zrobić. Bo to nie student, ino robol. Protestuje z kuli tego, co działo się we Warszawie, we Dzień Kobiet, albo jest wnerwiony, na jak to wcięczo schlecili, antysocjalistyczne i syjonistyczne elementy. No i bardziej to się tropił taki jeden porucznik, naprany jak kalny ślep, któremu z gęby capiło wykwintny bukiet gorzoły i machory, a o którym kamraty go dali, on jest jak rzeka. Ja? Z kuli tego, co z gór pochodzi? Nie, tyż nie mogę żyć bez koryta. I to do dzisiaj. Nie skozi dostojek 2 razy kneblem bez żyć i kozali nam ze kamratem deptać do domu. Telajno, co ta frela z kierą byłech ugodany, nie doczkała się na mnie i cołke moje zolecenie zdało się psu na buda. I nie, już jak jest blank pewny, czy to mi na dobre nie wylazło, albo i nie, bo można nie byłbych te roski ze moją Elzą. Sprawiali jeszcze wtedy taki widz. Stary profesor, któremu już nic nie poradziło zaszkodzić, chycił się ze swoimi studentoma pograć we pokera. Szpilowali tak bez sołko not i nad rańcem ten profesor go do. Wam to, chłopcy, jest dobrze. Protestujecie, a te roski fukniecie do prykoli i mocie pokój. A oni, panie profesorze? Pytałem studenty. A jo to muszę się jeszcze chociaż wodą łoż pluchta. Oj, więc pnioków.